Hola amigos, esta Honor 160F nos ha venido con un problema y el problema es un ruido dentro del motor. Se escucha en esta parte de aquí de la cabeza de fuerza. Vamos a encender el motor para que puedan observar o escuchar, amigos, el ruido. Escuchen. Es un ruido bastante molesto. Lo trajeron acá, amigos, porque él piensa que es el motor, que la moto está desvielada o tal vez son los balancines, pero el problema que anda causando ese ruido es el tensor de la cadenilla. Vamos a observar por acá, vamos a manipular el tensor de la cadenilla. Como pueden observar, miren, el ruido va desapareciendo y el motorcito queda sequito. Miren, el ruido desaparece por completo. Y el problema, amigos, es el tensor de la cadenilla. Cuando te pase esto, siempre puedes hacer esta prueba, amigos. Comienza a ayudar al tensor de la cadenilla con un desarmador plano para ver si el problema viene desde ahí o viene desde los balancines. Hasta la próxima.